Сайыҥҥы сылаас сарсыарда сылааһынан угуттаата, сибэкки араас симэҕинэн тулабыт тупсан тырымнаата. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, тиэргэн биэрии үлэтин саҕалыыр. Бүгүн биһиги Россия Федерациятын үөрэҕиритин туйгуна, саха төрүт көрүҥнэригэр спорт маастара, саха мааны далбар хотуна Капитолина, Миха... Капитолина Михайловна Алексеева тэлгэһэтигэр кэлэн турабыт. Капитолина Михайловна, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, бастатан туран үгэс быһыытынан көрөөччүлэрбитин кытары билсиэҕиҥ. Так, мин Алексеева Капитолина диэн доруобуйаларынан хааччахтаах тэрилтэҕэ Марта Николаевна Донская аатынан техникум интернакка үлэлээбитим быйыл 30 сылын туолла. Дьэ, олус кэрэ Капиталина Михайловна тэлгэһэтигэр олус кэрэ композиция бөҕөтө баар. Бастатан туран, билигин бу мантан саҕалыахха, бу тугу оҥорбуккунуй? Бу балык биһиги дьоннорбут сэрии кэмигэр балыктааннар, балыгынан дьарыктаммыттара диэн темаҕа бу оҥордум. Бу балаҕан олох урукку илим. Ол урукку илимҥэ буоллаҕына туталларыгар кинилэр маннык күрүчүөк курдук оҥороллор эбит. Оттон билиҥҥи буоллаҕына бу холобур туу илимэ эмиэ бу маннык күрүчүөк. Уруккута буоллаҕына били ууга дьаһыдьаларыгар туоһунан туохтаан оҥороллор эбит. Бу балыктар буоллаҕына олох уруккулар, урут оҥорбутум. Ол оҥорбуппун буоллаҕына эргэрдэҕинэ лаахтаатахпына өссө хаҥа курдук буолан иһэллэр. Бу налим сыалыһар уонна буоллаҕына хатыыстар, онтон алыһар төбөлөрүнэн олоҥхо оонньуутугар Кэбээйигэ бу күөгүлээһин диэн оонньууну айбытым. Ол ону буоллаҕына эмиэ көстүбүтэ, кэпсээбитим хайдах оҥоһулларын. Ол иһин бу буолла билигин эмиэ просто маннык көрдөрөбүн. Алыһар төбөлөрүттэн оҥорбутум. Бу маны булан оччоҕуна эн сыл аайы саҥардан, краскалаан иһэҕин буолаа дии? Сыл аайыттан хаҥа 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 көһүннэҕин оҥоробун. Уонна буллаҕына эмиэ били үчүгэй туруктаах буоллун диэммин эмиэ бу маннык лаахтаан биэрэбин. Онтон туоһа эмиэ били сыл аайы тугунан ынах арыытынан биһэннэр эмиэ бөҕөргөтөн тупсаран биэрэллэр ол курдук. Онтон маннык баран истэххэ буллаҕына бу мин сибэккилэрбин барытын бэйэм оҥорбут корзиналарга Уктум бу маҥанынан уонна ол халлаан күөҕүнэн кырааскалаатым, тоҕо диэххэ өр сылларга турбуттара, ол иһин арыый били саҥардан диэн эмиэ бу икки сыл буолла ити кырааскаламмыта. Онтон бу быйыл буоллаҕына хаҥа эргэрбит уу кутар улахан бочканы аҕабыт үс гына аҥаардаабыта. Ол аллараа түтүөр эмиэ бу маннык композициялаан оҥордум. Буора агробалт, ол иһин буоллаҕына наһаа үчүгэйдик бу өлгөмнүк үүнэн эрэллэр. Күһүҥҥэ диэри олох тупсуоҕа. Бу буллаҕына декоративнай фасоль баран эрэр. Бэйэтэ стручок курдук сибэккиттин, кыһыл сибэкки кэнниттэн стручок курдук сиэмэтин биэрэр. Уонна араас петуния арааһа. Онтон маннык көрдөхпүтүнэ биһиги эмалированнай иһиттэри көрөбүт дии. Аха, эмалированнай иһиттэр буоллаҕына бу урукку чаанньык, урукку тутта сылдьыбыт кипятильникпит баар уонна буоллаҕына бу муннугум буоллаҕына ретро диэн урукку бүтүөнчүк уонна чаанньыктар так кружкаҕа, биэдэрэҕэ сибэккиилэр. Онтон бу буоллаҕына бидоннар, бидоннар буоллаҕына били урут уу таһарга уонна пиэрмэҕэ үүт илдьэргэ туттуллубут бидоннарбыт. Тоҥутунан салгыы бардахха буоллаҕына бу манна эмиэ көстөр. Бу урут тутта сылдьыбыт аҕыйах мал баар. Саамай бастакы тутта сылдьыбыт бу дружба. Ити коллегам кэмэ үөһэ били Мария диэн биэр бэлэхтээбитэ. Уонна урут буола биһи дьоннорбут икки киһи мас эрбиир эрбиитэ, биир киһи эрбиир эрбиитэ. Уонна буллаҕына эмиэ бу улахан тимир бетончик, кэлин бу эмиэ урут краскалаабыт. Онтон манна буолла бу ынах муоһа. Уонна буллаҕына бу Горнай бараан муоһун урут тиксигэ барартахпына онно баар дьоннор бэлбэхтээбиттэрэ биирэ эмиэ баар. Буолата таба муоһа уонна буоллаҕына бу салгыы итиннэ эмиэ урут ити һээкэй мал угар ити тимир угар дьааһык уонна эмиэ көстүрүүлэлэр. Так. Колеус арааһа уонна петуниялар араастара. Колеустар буоланна салгыы үчүгэй баатык үүнэ тураллар. Так салгыы Капиталина Михайловна, эн буону бэйэм түмэллээхпин диэтиҥ дии. Ити түмэлгин хас сыллаахтан саҕалаабыккыный уонна бэйэҥ коллекцияҕар туох-туох баарый? Коллекциябар буоллаҕына бэйэм нара таас дьиэ квартирабы музей оҥорбутум. Чааһынай музей, ол онно буола саамай улаханым чох самовардара уонна туох электросамовардар ыал буолбуппутугар сыбаайбабытыгар түөрт электросамовар киирбитэ ол хаҕана били ол оннук саамай күндү бэлэхтэр онтон салгыы буоллаҕына били ийэм муспут самовара урут аҕыс сылларга илин кэбиһэр бастыҥа оҥороллор этэ алтан самовартан иһин ол иһин били ийэбит оннук мунньубут эбит хороҕун уонна буоллаҕына Бүлүүгэ Илбэҥэҕэ киниит буолан, ол онно эмиэ хотунум эмиэ мунньубут. Онтон была салгыы чэ оннук эбиллэн-эбиллэн коллегалар биэрэр, билэр дьоннорун биэрэннэр олох элбээтэ. Дьэ барытын наһаа иччидик муһаан, туһаҕа таһаарар эбиккин һэ. Кирээччилэрбит ыйыппыттар бу эмалированнай иһиккэ сибэкки олордоргор эн анал маннык били тэһэллэр игин дьаннык тэһэҕин игин дуу? Мин буллаҕына былырыын олордорбор били һымнаҕас сибэкки иһитигэр олордон бараммын укпутум хайда батарынан онтон була наһаа чөдүгүммэтэх онтон быйыл ол иһин буллаҕына просто бэйэтигэр агробалт буору кутан бараммын олортум онтум үчүгэй баатык үүнэ турар өссө үчүгэй буолуохтара Наһаа наһаа өлгө малыс кэрэ сибэкки бөҕөтө бу сибэккилэргин уунан эрэ хайыыр тута хоҕус буоллаҕа дии тэһэ аһатаҕыный тугунан аһатаҕыный Так эмиэттэн итиби туохха сибэкки магазиннарыгар буор атыыланар сиргэ аан маҥнай ханнык туохтары аһатаргар иҥин барыта сурулла сылдьар калийнай азот туох эби эмир эбэһээт эбии аһатыллар. Аха. Аха, сөп. Наһаа интириэһинэй иһит арааһа, һэ? Бу былаана тохторго араас туохха барытыгар сибэкки олордуллан турар. Бу манна көрдөххө һэ, күндү көрөөччүлэр. Оннооҕор хаатыҥка аҥаарыгар сибэкки олордоххо һэп эбит. Аха. Бу манна бээтинэн турар да? Бээтинэн турар. Хаатыҥка аҥаара баарыгар түргэн баатыгар саадаларбын олордорбор Я бу манна олордоххо хөпөбүт диэмини бу хризантема олоппутум. Бу хризантема уже хибэккиитэ хотору арылдан эрэр. Ай, хэп. Антон билигин ол диэки төннүөххэ хэп. Уонна көрөөччүлэрбит буоллаҕына ити сыалыһар төбөтүнэн оҥоһуллубут оонньууру интириэһиргээбиттэр. Дьэ ити хайдах оонньоноруй? Алыһар. Ээ, алыһар. Алыһар төбөлөрүттэн элбэх оонньуум буланынара так музейбэр бар. Бу маны буоллаҕына тугунан күрүчүөк курдук аҕабыт оҥорбута уонна онон курдук тугугар аняҕа эбэтэр бу тугуттан ылан манабыт курдук иилэбит. Бу аллараа түтэ хитэ оҥоһулла илик. Ааспыкка былаана кэпсиирбэр баллараа түтүгэр эмиэ били кыра поставка курдук оҥоробун. Онтон били түһэн хаалбатын диэн ол поставка тер буоллаҕына номердары хуруйабын сыыппаралары уонна бу биир ыллахпына холобур ол аллараа түтүгэр биэс сыыппара буоллаҕына ол аата миэнэ уже алта. Ону оҕолор наһаа сөбүлүүллэр, улахан дьоннор эмиэ наһаа сөбүлүүллэр. Ону били күрэхтэһии курдук ким элбэх балыгы күөгүлээн ыларый диэн оонньуу. Наһаа үчүгэйдии. Олоҥхо оонньуутугар илдьэн оонньоппутум көрбүттэрэ, онтон ааспыкка дойдум ыһыаҕар Бу отуйун уон биирис күнүгэр Үөһээ Бүлүү Бүлүү хотун түмсүүтэ уонна биһи улууспут куоракка бааллар уонна Үөһээ Бүлүүттэн кэлбиттэрэ олус үчүгэй ыһыаҕы ыһыахтаабыппыт, көрсүбүппүт. Ол онно буоллаҕына биир ийэ кэлэн олоҥхо оонньуутугар көрдөрбүтүҥ, ол оннугу заказтыахха сөп эбит дуо диэн ыйыталаспыта. Ону мин сөп диэбитим. Онтон били күрэхтэһии ыытар буоламмын, ол онно үчүгэйдик тохтообатан булсуохпут уонна оттон өссө кэпсэтиэхпит. Аха. Капиталина Михайловна бэйэҥ эн саха төрүт спордун көрүҥгэ Ростов оонньуутугар спорт маастара буолаҕын дии. Аха, оҕолору уһуйаҕын. Аха. Ханна баҕарар бардым даҕаны хаалбыккын хаамыскабын илдьэ сылдьабын. Уонна буоллаҕына дьоҥҥо барытыгар бу маннык биһиэхэ маннык өбүгэ оонньуута, маннык оонньонор диэн көрдөрөбүн уонна оонньотобун. Аха. Дьэ, аны бу манна кэллэхпитинэ эмиэ сибэкки арааһа, кэрэтэ. Так бу манна буоллаҕына петуниялар араастара. Ити ынтах хаатыҥкаҕа үүнэн турар курдук бу хризантема эмиэ бу сибэккилэр арыллан эрэллэр. Онтон бу ити били биир бочканы үс гына быһыллыбыта, ол онно бу олордуллубут бу колеустар, колеус арааһа наһаа кыраһыабайдык үүнэ тураллар. Онтон ити түтүөр буоллаҕына эмиэ ити сибэкки ити арааһа ол биэдэрэлэргэ бу биэдэрэлэр буоллаҕына түгэҕинэн үүттүүбүт. Үүттүүр тимирбин билигин көрдөрүөҕүм. Аҕабыт оҥорбута. Бу кыра биэдэрэлэр эмиэ атак үүттэммэтэҕинэ дэлби ардах уута туолан хаалар. Быйыл наһаа күүстээх ардах ол иһин. Онон буллаҕына иһин эбэһээт туга халгын баар буолуон наада. Антон хайдах буордаахтарый буорун төһө элбэхтэ олортоҕуный? Буорун болото бу бу быйыл хаҥа буордар. Ол хаҥа буору буллаҕына ти билим готовай буорга урут өр турбут перегной эме бэйэтэ буор курдук буолар. Туорпа курдук буолар, ону букуйбутум уонна кумах. Онтон үчүгэй буолар. Онтон бу манна буллааны бу урут-урут көстүбүт, ылыллыбыт туох манна буллааны бу ипомеялар бу күһүн бу маннык тахсаннар эмиэ киэргэтиэхтэрэ исэ түтэр буллааны декоративная фасоль ити эмиэ тахсан эрэллэр үөһэ диэки. Көрөөччүлэр бу маны ротанг диэн көрбүт буоллаххытына бу талах бэйэҥ оҥороҕун дии. Талах, дьиҥнээх бэйэтэ Хаһан талах. оҥорбуккунуй? Бу ханнык баҕарар кэмҥэ оҥоһуллар. Бэҕэһээ буллаҕына ол ынара икки маҥан сибэккиим эмиэ били талахха олорууһук диэммин бэҕэһээ киэһэ эмиэ бу саҕалаатым ээ. Так бу манны буллаҕына бу маннык урукку Урукку туохпун урукку түгэх курдук маннык эрдэ бэлэмнээн кээһэбин уонна били ыксалга туохтуурга бу кытыытыгар бу маннык истиэҥкэ курдуктары угаттаан баран маннык таһааран бу манан баайан бараҕын. Ай, наһаа үчүгэй. Уонна лаахтыыгын, краска арааһын таттаҕын. Лаахтаатаххына буоллаҕына өр сылларга оннук барар. Лаахтаабатаххына буоллаҕына били хам хатан маннык дэлби киэҥ хайаҕастанар иҥин. Аха, сөп. Кэпсэтиибитин салҕыахпыт, билигин бэрт кылгас тохтобулга барыахпыт. Күндү көрөөччүлэр, ханна даҕаны ыраатымаҥ. Биһиги тохтобул кэнниттэн Капиталина Михайловна тэлгэһэтигэр өссө салгыы ыалдьыттыахпыт. Капиталина Михайловнаны кытары салгыы кэпсэтэбит. Онтон маннык тэлгэһэ устун хааман истэххэ бииртэн биир ураты сэргэх оҥоһук тахсан иһэр. Дьаны манна көрдөххө биһиги наһаа ураты дьикти оҥоһуктары көрөбүт сэ. Так манна буллаҕына саамай улахан бу күндү көтөрбүт улар. Улар тугун композициятыктын курдук оҥордум. Онтон манна болу куртуйахтар уонна буллаҕына бу мас көтөрүн так били иньэтэ диэххэ. Онтон бу 15 чыһылаҕа пилеш боб хэлээппэлэр кэннэрэ буолбутугар онно бу оҥостоммун кэппитим. Уонна буоллаҕына бу сибэккиилээх уонна буоллаҕына аллараа түөрбүт түһэригэр бу кини түүлэрэ бу көстөр. Ол иһин дьоннор эмиэ наһаа сэҥээрбиттэрэ уонна хаартыскаҕа түһэрбиттэрэ, хайдах оҥордун диэн ыйыппыттара. Онтон бу балар буоллаҕына бу холобур икки бу оҕолорун курдук бииргэ олороллор. Наһаа үчүгэй. Ити хэлээппини көрдөрүөххэ эрэ чугаһыттан. Хэлээппин буоллаҕына бу үөһэ талаҕа бу үөһээҥҥи буола талаҕанан оҥорон бараммын гыммытым. Онтон бу буола хубурдук эйиэхэ кыратык кэтэрдэн көрөбүн. Так манна буоллаҕына хубурдук маннык кэтэҕин уонна бу аҥаар өттүтү хубурдук кэлэр Көрүн күндү көрөөччүлэр наһаа үчүгэйдии ураты да ураты оҥоһук. Ханна үөрэммиккиний бу чучелалары оҥорорго? Чучеланы оҥорорго буоллаҕына студенны сылдьан Элгээйи музейыгар Борис Николаевичка уонна Анатолий Макаров диэн онно холууптарынан оҥорон үөрэм үөрэммитим. Онтон салгыы былааны бэйэм эмиэттэн Баппаҕаайы оскуолатыгар оҕолорго чуучала курдук оҥорон эмиэ куррагыппытым. Аан маҥнай бастакы оҕолорго үөрэтэ онус кылаастарга киирбиппэр ары остуолга кутуйах сытар. Кутуйах оҥорбуттар. Уонна уу чуумпутук олороллор бары. Аны буллааны мин хумкабыттан тэтэрээт ылан бараммын лииһин быстым. Уонна кутуйахпын илиибинэ үчүгэй баатык ылан бараммын һуулаан бараммын суумкабар угуннум. Уонна оҕолору эбиэт кэннэ кэлээриҥ кабинекка диэтим. Онтон ыла оҕолорго эмиэ дьэ оҕолор кэлбиттэрин кэннэ бэйэм биологпын зоология киинигэр дипломмун көмүскээбитим. Олун ити млекопитающайдарга ол иһин буллаҕына кэлтэрин кэннэ дьэ биир оҕону таһаараммын маннык көһүйэн хаалбыт маннык зарядкалар диэн бараммын длина тела дьэ барытын оҥороммут так аны иһин маннык хайытыллар диэн сүлэн тириитэ буллаан араас маннык били харатын өҥө тус туһунан онуҥ ин көрдөрөн бараммыт дьэ ынтах ыытыахпыт үөрэммит сирбэр диэммин онтон аны төбө ис органнарын быарын сүрэҕин эмэ ыйааһынын бартын кээмэйдэттим уонна төбөтүн буһаран бараммыт искэлиэтин ыллыбыт. Ол курдук оҕолор дэлби сэргэннэр, билигин даҕаны сорох оҕолорум чуучала оҥороллор, онтон үөрэбин. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй такуйдаабыккын. Көр, онтон бу маннык оҥоһуктар анал харайыыны игин эрэйэр буолуохтаахтар дии. Ото үчүгэй баҕайытык тугун бартын үчүгэйдик тириитин, били субатын үчүгэй баайтык туустаах ууннан, уксустаах ууннан уонна сыта суох буоллун диэн хартыыһалаан туохтаан оҥордоххуна олох өр кэмҥэ барар. Онтон бөттүтүөр былааны бу корзиналаах коралловай петуниялар ардах кэмигэр дьиҥинэн бу барыта бу манна турбуттара. Ону буллааны били ардахха барыта куду түспүтүн иһин аллараа өттүтүгэр поставка курдук, тарелка курдук ылыам диэммин бу кытыытыгар уурдум. Онтон манна буллааны ити кустар халба уонна ити туох уонна бу анды ити композиция курдук бэме бу оҥордум. Дьиҥинэн манна мин били ити полевой хонуу курдугу көрдөөбүтүм магазиннарга бүтэн хаалбыт. Бу ким бултаан аҕаларый? Ото миэхэ буллаан ити кус кэмигэр аҕабыт кустуур уонна уолаттарым аҕалаллар. Инньэ гынан аны булаана чугас дьоннор, билэр дьоннорбут эмиэ аҕалаллар. Миэхэ саамай үчүгэйэ буллаана кустум сулара, атахтарым туспа гынаммын эмиэ чараас тугу билин кыратык кэпсиэҕим. Аха, бу манна кырдахпытынан бу туох баар? Андаатар. Андаатар уу кыылы. Ол иһин буллаана баар дакка туох да буолбат. Былырыын буоллаҕына били уу сибэккитин курдук сибэккигэ үрдүтүгэр олоппутум. Онон буоллаҕына билигин бэйэтэ илиэр уонна уу кыыла буолан түүтэ чөбаты куурар. Оттон манна буоллаҕына бу саламалары мен саас ыам ыйыгар били сайылыкка тахсыы күнүгэр хатыммын киэргэтэн ыйыыбын. Ону кытта буоллаҕына кыра дэйбиирдэри ыйыыбын. Бу улахан дэйбиир дэйбиир бу манна буоллаҕына киэргэтиитин конечно кыыһым эмиэ көмөлөһөр Сардаана. Так онтон бөттүтүгэр кэллэхпитинэ бу киһи киһиттэн үөрэнэр диэбит курдук быыстапкаҕа сылдьаммын биир Василий диэн киһи бу маннык кутуругу бэйэтин уҥуоҕун ыраастаан, этин ыраастаан баран маннык ук курдук оҥоһуллар диэбиттэр оҥорбутум. Наһаа үчүгэй эбит, үргүдьү бэйэтин туга уонна буоллаана бу аллараа өттүтэ буоллаана сүрдээх хойуутук көстөр, бэйэтинэн эмиэ үчүгэй баатык туспа технологиялаах эбит. Сөп. Онтон бөттүгэр кэллэхпитинэ, так бу маҥан маҥан дэйбиир маҥан дэйбиир уонна бу хара дэйбиир буоллаҕына, бу дэйбиир угун буоллаҕына биһиги аҕабыт бэйэтэ оҥорор. Эмиэ били эһэбит кини аҕата эмиэ уус уһанар этэ дьиэ тутуутугар иҥин Кузьма Алексеевич онон кини була миэхэ эмиэ маннык бу уктары оҥорор бириэмэлэнэн. Онтон манна буола бу урукку эргэ велосипеды кырааскалаан бу эмиэ манна композиция тутуннум. Так бу манна бул ити кус кэллэҕинэ эҥин саамай ити тумсуларын киэргэлгэ даҕаны уонна оҕолору оонньоторго ханнык куһу табаҕын диэн оонньоторго эмиэ оонньууну. Туттабын, онтон бу, бу манна буоллаҕына, дьэ, араас кус атахтара. Көрөрү хотугу кус бу буоллаҕына били наһаа үчүгэй. Ону били дьоҥҥо көрдөрдөхпүнэ дьоннор интэриэһиргээннэр бу мантан бу имитэн имитэн бу манаҥа дылы аҕаллылар. Бу эмиэ Ону тугунан аха бу бу эрэ дии. туспа бурдук сөп. Аны буолла бу маны били два два в одном диэбит курдук бу маны икки икки өттүтүгэр холобур кэтэҕин икки өттүтүгэр кэтэҕин эбэтэр буоллаҕына суумкаҕа эмиэ таҥаскар сөбүнэн хуманныккынаҥҥын кэтэҕин уонна буоллаҕына тутар суумкаҕар хайдах таҥаһы кэтэргинэн эмиэ онно иилэн бараҥҥын эбэтэр билиҥҥи эдэр оҕолор буоллаҕына курдарыгар иилинэллэр быыстапкаҕа аны кус түүтэ эрэ буолбатах туһаныллар Уҥуохтара буспутун кэннэ уҥуохтарын эмиэ сууйан, сотон, ыраастаан, эмиэ били маннык туохха араас тугу оҥорорго туттуллар. Барытын туһаҕа таһаарар. Барыта туһаҕа Бу хайдах имитаҕыный, тугунан имитаҕыный? Бу туох буоллаҕына атаҕа сүллэххинэ үчүгэй баатык сүлүллэр уонна сразу имитиллэр. Онтон бу буоллаҕына били уҥуохтуун сылдьар. Аны буоллаҕына онтон Аны бу бэрт түргэнник бу мантыкпытын көрдөрүөххэ. Тугу бэлэмнээтиҥ? Манна буоллаҕына бу дьүөгэлэрим бэлэхтээбит иһиттэрэ набор. Бу манна балык, араас балык сиһин тоноҕоһун уҥуохтара бу кыраттан хаалаан, бу улахантан хаалаан барытын бу һээкэй оҥорорбор заготовка. Онтон бу биир интириэһинэй буоллаҕына бу декоративнай сибэкки баар диэбитим дии. Ол сибэкки сиэмэтинэн бу оҕуруо. Наһаа үчүгэй Киэргэл бөҕө этэ. Онтон бу манны арыйдахпына, манна буоллаҕына араас брошкалар, балык собо хатырыгыттан бу брошка, собо хатырыгыттан брошка, уонна буоллаҕына бу балык тириититтэн бу брошка. Таганы бу быйыл саҥа оҥоһук кус кутуругуттан брошка. Бу собо хатырыгыттан хайдах оҥороҕунуй? Собо хатырыгыттан буолла ити ити брошка оҥоруута чэпчэки, а так ыннараа музейбар буоллаҕына илин кэбиһэрдэр бааллар. Ону оҕол үөрэнээччилэрбэр үөрэтэммин олору кытта оҥорбутум. Аны бу наһаа үчүгэй кус. Бу эмиэ бээтэ брошка, бу буоллаҕына эрдэҕэс түүтүттэн бу брошка. Так. Ханна даҕаны суох хатыламмат оҥоһуктары оҥорор эбиккин дии. Так, онтон бу балык балык тириититтэн уонна эмиэ сиһин тоноҕоһун уҥуоҕуттан бу бастыҥа уонна бу илин кэбиһэрим эмиэ уонна араас туу таҥаскын кэтэргинэн бу эмиэ маннык илин кэбиһэр ытарҕалаах бу эмиэ ытарҕалаах набор барыта итиирдикчэ тугу кэтэргинэн онтон манна буллаан бу хотунум миэхэ үөрэтэн бу тикпит суумкабыт манна буллаҕына бу ити маһым көтөрүн атахтарынан бу харысхаллар так харысхаллар көрөрө бу бу биирдиитэ үчүгэй баатиник тахсар онтон холодец сиҥин оҥорбут уҥуоҕум атаҕын уҥуоҕуттан бу буоллаҕына баттах туттарыыта бу баттах туттарыыта маны бол үрдүн киэргэтиэхтээхпин онтон били кус араас кус тумсун буоллаҕына эмэ бу маннык бу киэргэлэри маннык оҥоруоххун сөп сөп онтон бу Бедерка буоллаҕына Хаҥаласка бар Сэмэн диэн киһи маастар-кылааска сылдьаммын онно оҥорбутум бу. Кини наһаа үчүгэйдик үөрэтэр, Черноградскай. Онтон бу буоллаҕына хабахтан сумка, сумка иһигэр ханнык баҕарар саха эбээтэ, саха дьахтара ыалга барарыгар плитка чэйин илдьэ сылдьар уонна туохтан харыстыырыгар алтан чуораанчыгын илдьэ сылдьар. Аны Так бу табаах мохуорка, ол мохуорканы буоллаҕына тардарга хамсалаахпын. Уонна манна буоллаҕына эмиэ харысхал, харыстыы сылдьар манныга эмиэ туохха суотабай телефоҥҥа эмиэ иилэн кэбиһэҕин. Сөп ити курдук Наһаа үчүгэй, Капиталина Михайловна, наһаа үчүгэй Алтыс үйэтинээҕи Бу хомус. Логотиптаах хомус. Аха. Өссө даҕаны эн тиэргэҥҥэр кэлэн ыалдьыттыахпыт, наһаа интэриэһинэй оҥоһуктардааххын, барыта ураты, ханна да суох. Аха, күндү көрөөччүлэр, көрсүөхпүт, тиэргэн биэрии манан түмүктэнэр.